Moskvada keçirilecek Yevrovideniye yarışında Rusiye temsilcisi iştirak etmeycek. Bu aqta Avropa yayınlav birligi bildire. Yuliya Samoylovanıñ iştiragınen bağlı meseleni ukrain mahsus hızmetlerinen uyğunlaştırıp olmadılar. Bunıñ sebebi yırcınıñ 2015 senesi işğal etilgen Qırımdaki çıqışı olğandır. Yarımadanı o ukrain qanuniyetini bozıp, ziyaret etken edi. Şunıñ içün SBU oña Ukraina kirişini üç yılğa yasaqladı. Rusiyeniñ birinci kanalı bu sene Yevrovideniye yarışını köstermeycegi aqqında bildire. Ukraina ise insanlarnı birleştirmek maqsadı olğan Yevrovideniye yarışını siyasetleştirmek ıntıluvlarında qabaatlay. Bunıñ ile Rusiye 2019 senesi Moskvada keçirilgen Yevrovideniye yarışına Stefan ve 3G Gürcistan taqımını ve Don't Wanna Put In tercimesi basqı olmasını istemeymiz yırı ile kirsetmegeni aqqında hatırlatmağa istemey. Kreml yırınıñ Put In sözlerini begenmegen edi, çünki bu ibareni Rusiye prezidentiniñ soy adına oşatqan ediler.